chia hnga maw? 2025 Chiapa ni 14 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. CDF Hakha sinah sac kuttang palik pakhat aa fonh. Chinram khualipi Hakha peng chungah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha sinah sac ralkap kuttang palik pakhat cu hriamnam he aa fonh kong Chinland Defense Force Hakha nih July ni 13 ah an thanh. 2025 July ni 6 ah Hakha khuapi i a ummi palik pakhat nih hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap rianṭuannak ka duh lo. Pa dohthlennak ah kaa tel ve lai tiin a hriamnam he CDF Hakha sinah CDM a rak tuah. Hi bantuk in CDF Hakha sinah CDM in dohthlennak a tuahmi cu lunglawm tein kan cohlan i phaisa kan pek pinah a humhimnak hmun a phanh tiang ṭuanvo kan lak. Sac ralkap rianṭuannak doh in pa dohthlennak ah CDM in kal a duhmi paoh nih CDF Hakha sinah pehtlaihnak tuah khawh peng a si. A humhimnak nan phanh tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter. MRO CDF Matupi le Ṭangṭi phu nih CDF Matupi ralkap an tlaihmi hna cu an thlah ṭhan cang hna. Chinram thlanglei Matupi peng, Matupi Lailenpi lampi i a ummi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi Battalion pathum ralkap cheukhat cu Chin Brotherhood chungtel a simi MRO Chin Defense Force Matupi le Tangṭi phu pawl nih an tlaih hna i July ni 11 zan ah an thlah ṭhan hna kong Chinland Defense Force Matupi sinin theih a si. July ni 10 zan suimilam 6 tluk ah khan Chin Brotherhood chungtel MRO Chin Defense Force Matupi le Ṭangṭi phu in thazaang 60 hrawng cu Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi hmunram chungah rallam an sial i tlaihkhihnak an tuah tiah Chinland Defense Force Matupi in chimnak nawlngeitu Salai Nan Jong Kim nih a chim. An tlaihmi hna kan ralkap cheukhat cu July ni 11 zan ah khan an thlah ṭhan cang hna. Cun thilri zong zeihmanh an la lo i an thlahmi hna zong kan sin an phan kho cang. Atu bantuk in an thlah ṭhan cang hna ruangah buaibainak zeihmanh a um ti lo. Rallam an sial lio ah hin an tam ngai i Rakhine ralkap AA pawl zong an i tel. Kanmah lei nih cun an tlaihmi hna kan ralkap pawl thlah ṭhan hna ding tiang lawng kan chim i zei bantuk ceihmainak hmanh kan ngeihmi a um rih lo. Caan a rauh hlan ah i tonnak ngeih ṭhan ding kan si tiah Chinland Defense Force Matupi in chimnak nawlngeitu Salai Nan Jong Kim nih cun a chim. Hi kong he pehtlai in Chinland Channel le Khonungtu Burmese nih Chin Brotherhood chungtel MRO Chin Defense Force Matupi in chimnak nawlngeitu Salai Bawi Uk Thang cu an pehtlaih ko nain zeihmanh ka thei rih lo tiah a leh hna. Rikhodar tualchung mi hna cu an umnak hmun ah an kir ṭhan cang hna. An thil mansung tam ngai a tlau. Chinram, Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi in Mizoram ramkulh Zokathar lei ah ralhrial in aa dawrmi tualchung mi hna cu July ni 12 zing in an umnak khua ah an kir ṭhan cang hna kong tualchung mi hna sin in theih a si. CNO CNDF ralkap pawl nih July ni 5 ah sac ralkap an um ti lonak Rikhodar khuapi an luh hnawh i July ni 11 zinglei suimilam 5 tluk ah khan hnu an pil ṭhan cang. Atu cu HPO CDF Hualngoram le Chin National Army CNA nih an humhak cang i ralhrial in aa dawrmi tualchung mi zatuak 80 cu July ni 12 zing in an umnak hmun cio ah an kir cang hna tiah theih a si. CNO CNDF pawl nih Rikhodar khuapi i umhmun an khuar chungah khan tualchung mi hna motorcycle tam ngai a tlau pinah inn cheukhat an bauhpiak hna i sui le tangka tel in tualchung mi hna thil mansung tam ngai zong a tlau caah atu hi a tlaumi cazin an lak lio kong HPO CDF Hualngoram nih an langhter. India Myanmar ramri number 2 chawletnak lampi a simi Kawlngoram hmunram Rihkhawdar khuapi cu CDF Kawlngoram tal in CNA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 November ni 33 ah khan sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Kawlngoram nih zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmahnak hmunram zong a si. Falam peng ah rithaisii a phurtu hna Cawmin Zaw cu aa kong Yinmapin pengkomh Battalion 15 nih an thanh. Chinram Falam peng Varhlei ah rithaisii tam ngai a phurtu hna Yinmapin pengkomh Battalion 15 Company Commander Kopati F. Cawmin Zaw cu July ni 12 zanlei suimilam 3:40 tluk ah khan Yinmapin pengkomh Battalion 15 sin ah amah tein aa ap kong Yinmapin pengkomh Battalion 14 Battalion 15 nih July ni 12 ah phungning tein thawng an thanh. July ni 8 ah khan Sagaing ramṭhen Yinmapin pengkomh number 15 Battalion Commander theihpinak catlap he Chinram Falam peng Varhlei lei ah motor pahnih in an kalpimi rithaisii nuaih thum hrawng bingrang 110 kilogram meithal zun hnih mini Starlink pahnih le a phurtu dohthlennak hriamtlai phu chungtel pathum motor khaltu pakhat a zultu pakhat tiin an dihlak fonh minung panga cu CDF Hakha nih Hakha peng chungah an tlaih hna tiah Chinland Defense Force Hakha nih an rak thanh. Rithaisii phurhnak kong ah ṭuanvo ngeitu a simi hna Mang Zaw Let at U Win Mang le Kopati at U Caw Min Zaw cu an zaam i cu chungah Yinmapin pengkomh Battalion 15 Company Commander Caw Min Zaw at Kopati cu July ni 12 zanlei suimilam 3:40 ah Yinmapin pengkomh Battalion 15 sin ah aa ap tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Yinmapin pengkomh Battalion 15 Salinci Special Force nih cun kanmah theihpinak in kan ralkap pali hna cu Falam peng Varhlei tiang meithal zun hnih le motor pahnih he hriamnam phurh ding in an kalmi cu a dik ko. Asinain rithaisii an phurhmi hi cu anmah pumpak hlawknak caah a si i kanmah hriamtlai phu he aa pehtlaimi a si lo. Hi kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah cuahmah lio a si i a zaammi ralkap pahnih Maung Zaw Lat at U Win Maung le Ko Paṭi at U Caw Min Zaw cu tlaih ding in kan kawl hna lio a si. NUG cozah runvennak vunci zung MOD nih chekhlatnak an kan tuah tik zongah ṭuanvo kan lak dih lai i a zaammi kan ralkap hna pahnih zong kan tlaih khawh hna in MOD sin ah kan ap hna lai tiah July ni 10 ah khan cathanh an rak chuah ve. Ukaritha sac sakhan cu KNU hruaimi ṭangṭi phu hna nih an lak. Meithal zun 70 leng an lak. Karen ramkulh Myawaddy peng Thailand Myanmar ramri i a ummi Ukaritha sac ralkap sakhan cu Karen National Union KNU hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak khawh kong le hriamngan tal in meithal zun 70 leng zong an lak chih kong Cobra Column nih July ni 33 ah an thanh. July ni 12 zan ah khan Myawaddy peng Thailand Myanmar ramri i a ummi Ukaritha sac ralkap sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh i sac ralkap thimi le hliam a tuarmi zong an um pinah sac ralkap pawl sinin hriamngan le hriamhme zun 70 leng le hriamnam dang tam ngai zong KNLA ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Karen National Union KNU hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih March, April, May thla le June thla chungah khan Thailand Myanmar ramri i a ummi sac ralkap sakhan 15nak tlawm lo cu kahdoh in an lak khawh cang tiah Cobra Column nih an thanhmi ah an langhter chih. Myitkyina Tanai lampi um Khonsayan sac chegate cu KIA le ṭangṭi phu nih an kah i sac pasarih an thi, minung pathum an tlaih hna. Kachin ramkulh Myitkyina Tanai lampi i a ummi Khonsayan sac ralkap chegate sakhan cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralkap chungtel pasarih an thi i minung pathum an tlaih hna kong Kachin ram thonglaknak hrampi nih July ni 12 zan ah an chim. July ni 10 zinglei ah khan sac ralkap le an kuttang Pyituhsit thazaang tam ngai nih umhmun an khuarnak Myitkyina Tannai Lido lampi i a ummi Phunsangyang Chegeh sakhan cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap chungtel pasarih an thi i a dang pathum zong an tlaih hna tiah theih a si. KIA le KPDF ṭangṭi phu nih Khunsangyang sac ralkap Chegeh sakhan hi an la kho rih lo nain sac ralkap chungtel pathum cu hriamnam pawl he an tlaih khawh hna. Kahdohnak caan chungah cun sac ralkap nih cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah ruangah KIA le KPDF ṭangṭi phu nih hnu an piltak chung tiah Kachin ram thonglaknak hrampi nih cun an chim. Hpakant khuapi ah chungkhar khat khuasa minung pathum namsaw an tong. Minung pahnih nunnak a liam. Minung pakhat nih hliamfak a tuar. Karen ramkulh Hpakant khuapi number 9 sang Aungmingla lam pawng i a ummi chungkhar khat khuasa minung pathum cu an umnak inn chungah luhhnawh in namsaw an tong i minung pahnih an nunnak a liam kong le minung pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar kong chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. July ni 13 zinglei suimilam 3 tluk ah khan Hpakant khuapi number 9 sang Aungmingla lam pawng i a ummi chungkhar khat khuasa minung pathum cu an umnak inn chungah luhhnawh in namsaw an tong i Grade 11 a kai liomi nu le hringtu a pa tiin minung pahnih an nunnak a liam. Cu pinah a nu zong hliamhma fak ngai in a tuar caah Hpakant khuapi um sizung ah an kalpi tiah theih a si. Zinglei suimilam 3 tluk ah khan thawngpang kan theih i kan va kal ahcun chungkhar ah pa cem le a fanu cu an nunnak a rak liam cang. Cun chungkhar ah nu cem hi a hliamhma a fak ngai i Hpakant khuapi um sizungpi ah kan kalpi colh. An umnak inn chungah luhhnawh in namsaw an ton hi a si tiah Hpakant khuapi chiaṭha bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in thilsual a tuahtu pa cu Hpakant khuapi um palik pawl nih an tlaih cang i atu hi chekhlatnak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Hpakant peng ni sarih chung kahdohnak ah sac 50 hrawng an thi. Kachin ramkulh Hpakant peng ah kahdohnak pehzulh in a fak i ni sarih chung kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 50 hrawng an thih kong KIA phunglaknak hrampi nih an chim. July ni 11 le ni 12 zing ah khan Kachin ralkap KIA le PDF tangṭi phu hna nih a Hmeihpong khua le Hpakant khuapi Thlamual i a ummi sac ralkap pawl cu drone le hriamngan in an kah hna pinah an luhhnawh hna i an kah hna caah minung 20 hrawng an thi. Kaphnih kar kahdohnak ahcun KIA le PDF tangṭi phu hna nih hriamnam zeimawzat zong an lak. Kachin ram thawngzamhnak nih July ni 33 ah an langhter. Zinglei ah a Hmeipung khua le Hpakant Thlamual ah a rak phanmi sac ralkap le Pyituhsit phufonh pawl cu KIA PDF ṭangṭi phu nih drone hriamngan hriamhme he tiin an va kah hna. Sac ralkap pawl meithal an chiahnak hmun ah bomb tla in puahkehnak a chuak i a kang. July ni 12 ah a Hmeipung khua ah sac ralkap chungtel 20 hrawng a thimi an um tiah KIA kahdohnak phunglaknak hrampi nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in Mawmang le Yang khua ah rallam thialmi sac ralkap pawl cu KIA le PDF tlangti phu hna nih pehzulh in an kah hna caah sac ralkap lei in a thimi le hliamhmi an tam ngai. Rallam thialmi sac ralkap pawl nih Mawmang le Yang khua an luhhnawh lio ah khan tualchungmi panga meithal in an kah thah hna tiah KIA thonglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap nih tualchungmi hna minung panga lakah cun minung pahnih ruak lawng kan lak khawh hna. khua upa hna nih sac ralkap an va nawl hna i minung pahnih ruak lawng an rak pek hna tiah tualchung mi nih an chim ve. A luancia July nili ni thawk in Phakan peng chungah pehzulh in kaphnih kal kahdohnak faak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 50 hrawng an thi. Phakan peng chungah hin sac ralkap le an kuttang Pyituhsit pawl nih hmunkip in rallam an sial caah nifatin nawn in kahdohnak a faak tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Malhan khuapi luhchuahnak lam ah sac nih mino zakhat hrawng an ruat hna. Mandalay ramṭhen Malhan khuapi luhchuahnak lam pawl cu sac ralkap nih an kham i mino zakhat hrawng an tlaih hna kong Malhan khuapi thonglaknak hrampi nih July ni 33 ah an chim. July ni 10 chun suimilam pathum a cheu tluk ah Malhan khuapi luhchuahnak lam vialte cu sac ralkap nih an kham dih i civil thuam aa hrukmi sac ralkap pawl nih mino zakhat hrawng an tlaih hna tiah theih a si. Malhan khuapi chung hmunhra ah civil thuam i hruk in sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih ralkap lak ding ah hramhram in mino pawl an rawt hna. An tlaihmi hna hi minung pahra hrawng an si i Malhaing peng penguk zung ah an kalpi hna. Sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih hin chungkhar hna he pehtlaih an sianh hna lo caah chungkhar lei cu lungrethei ngai in an um hna. Atu bantuk in sac ralkap le an kuttang pawl nih mino an tlaih hna ruangah Malhaing khuapi chungah aa chawkvakmi mino an um ti lo i anmah sac ralkap pawl lawng lam cungah an um cang tiah Malhaing khuapi thonglaknak hrampi nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.